Droe nyang lôn paih talagak, mungken keunikmatan donya dan akhirat. Nyoe mungken-mungken pih lôn jak duek lom gét. Apapun cerita, bah pun na peue-peue rintangan dan halangan, taluhadapi demi ileumèe donya dan akhirat. Payah lôn jak, jak lewat ni. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Demi ileumèe teuh, kulét umai pat mak lôn nyang teureumboh. Ka lagi ni. Assalamualaikum, Mak. Meucok pih mungken, Mak, peue nyang mungken lôn na lôn lumpo malam baroe, bahkan keindahan. Lôn mungken akan jak dua hari, kamoe jak mungken tiga dua ataupun tiga buleuen, dua buleuen. Peue nyang bila jadi, insya Allah, mudah-mudahan doa seulama baroe nyoe beri that. Meucok, Mak, peue nyang neujok bak lôn hikmah. Insya Allah, alhamdulillah, Mak, Mak. Ya, Mak, Mak, Mak. Apapun jadi gagal. Hana tu gede. Ada banyak, ada apa, ada apa, apa tujuan ada bantu. Nyoe pas kuliah ku Amerika tu, peue maksud kuliah kata banyak. Nyoe pas kuliah ku ada bupai deh. Awak ke peue maksud kena tu, kena baru palu kena. Peue tujuan ka jipeugah ureueng mana? Nyoe kamoe wilayah kamoe nyoe. Nyoe urusan kamoe. Oh, rupanya benar, rupanya. Nyan nyoe droeneuh, bèk urusan kamoe, teubiet laju keudeh, bèk beungèh aneuk buah lôn. Uma abang nyoe meunan lôn lakèe mah nyoe meunan. Uma lôn bari ham na beuh ka jeuet kujak ni beuh. Silakan. Bos, pane awak sanyoe? Nyan hana tatune awak, nyan ureueng sakét. Oh, ndak periksa nyoe. Nyan meurikong ka kuroyok nyoe sigoe. Hana neuyue. Lôn komunitas awak boh nyoe. Nyoe grah that, ha, mita ié lé lôn cok, ié keu boh lé lôn. Allahu Akbar. Demi ileumèe pih takeureubeung tuan meukiban. Oh, that jarak luar jeuet, cukup jarak ka lôn jak hana trok-trok teumpat lôn. Bos, bos, mana ureueng lewat ni? Tu. Lewat ni. Jihôi lé, jihôi lé. Tu, tu, lé, tu lé. Eh, dah, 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 dah. Eh, dah, dah, dah. Nyoe ho tu muja. Ho tujuan droeneuh? Lôn tujuan lôn jak keureuja sian. Lôn na lumpo lé, ikot lumpo leubeh kureueng nam sigoe minggu nyang ka meudalam, tinggai nyoe lanjutkan masalah nyoe keureuja. Awak lôn peue na peureulèe? Ka, nyoe dalam bubu peue tujuan? Lôn jak dapa nyan na. Nyang meutai demi nyan meuti. Bos, bos, bos. Ada apa, ah? Ada orang yang mau dapa ni, Bos. Yang mana? Tanpa izin dia dapa di sini, Bos. Coba kita lihat ni. Nyang peue ka mè-mè keroyok, ah? Ho tujuan keunoe droeneuh Teungku? Lôn tuan, lôn jak gua tujoh, lôn jak duek ileumèe. Ileumèe untuk peue? Nyang ka pernah lôn lumpo leubeh kureueng dua malam minggu nyang ka likot. Oh, jadi meunan. Nyoe, nyoe. Oh, wilayah kamoe bèk neujak-jak beurangkaho keunoe. Ah, beutôi Teungku, memang keusalahan lôn pih mungken nyan neupeumaáh, bahkan peue-peue mantong demi agama, demi donya. Göt lôn buet nyoe. Aneh hana göt, tetap göt. Nyan peue keu göt neujak, peue keu brôk keunoe? Insya Allah, mudah-mudahan lôn jak keu göt that Teungku. Karena pertama göt lôn jak, lôn lakèe idin bak mak, meuteutah yah lôn seutôt lumpo nyang simalam ka likot. Oh, lumpo lam guha nyan ka neutuho jak lam guha. Insya Allah, mudah-mudahan até lôn tan cukup murni, cukup gleh, sehingga untuk teumpat mungkin pat-pat meunan lagèe padub bak syedara lôn na sidroe dua sinan. Nyoe ho neuba Teungku? Nyoe Teungku, nyoe ié nyoe lôn jeuet, lôn jak peue-peue aléh dahaga, tapeudeugot lôn jeuet. Nyoe até lôn lakèe meutheun ko, peue jeuet mau. Meunoe Teungku, arah jeuet bèk neucok ié nyoe, karena cukup jarak perjalanan lôn mantong. Peue bos, takeroyok ju keudeh, ha? Bos, stop lé, yo. Droeneuh ka siap keunan u dalaman. Insya Allah, mudah-mudahan alhamdulillah siap Teungku. Ah, meunyoe ka siap, droeneuh nyan rintangan le dalam. Lôn pasrahkan mandum bak Allah Taala keudeh. Ah, bèk enteuk neucok silop neuplueng. Mudah-mudahan deungon kalimah droeneuh Allah neupeulara lôn peue-peue mantong. Di sini dilarang merokok, jangan ini ke kemendan nih, nggak tahu nih, kurang sopan namanya. Ah, memang lôn Teungku sambilan lôn jak lôn tuek rukok sibak keu bulan, mungkin-mungkin trok teumpat habéh rukok, habéh trok teumpat kan. Oh, nyan lah roh. Roh surat treuk. Nyoe roh lah pike roh neugurée. Na ureueng peuhabéh nyoe. Insya Allah lagée nyan Teungku, lagée doa bak ureueng nyoe seulamat cepat tujuan lôn jak. Oh. Hana Teungku, pat na lôn jok balek ju Teungku. Memang cit hana. Nyoe peue na nyoe? Nyoe Teungku serba lôn. Aji lôn peuriksa. Bahkan peue nyang na nyoe hikmah lôn jok di mak lôn nyoe. Lôn peuriksa lé. Aji jok Teungku, nyoe hikmah lôn jok di mak lôn, peue-peue lé hana sinoe. Daripada nicok nyoe pakon maté droe lôn deumi nyoe, pakon karena nyoe wasiet mamak daripada nyoe lôn. Peuriksa lé. Hanjeuet Teungku, bèk nicok nyan, lagée bèk nicok Teungku. Peuriksa lé. Ji peuriksa luwah pun ada. Jok pulang nyoe ka. Alhamdulillah Teungku. Nyoe meunan droeneuh ka jeuet neujak, nyoe rukok neupulang. Beuteugoh that ka jeuet peuleueh aneuk buah. Göt, terima kasih Teungku, ulôn jak. Silakan. Oke, bos. Bai jak keudeh. Taeu sayang. Ya, ya. Bukan buah, yuk, berangkat kita ke pos masing-masing, yuk, berangkat. Alhamdulillah, masya Allah, luar biasa indah semua. Nyoe hat trok teumpat murôh, ya Allah. Pulang beutôi-beutôi trok teumpat murôh. Berkat dalam la ilaha illallah. Nyoe bak kubu ka tu, beutao aja ni, cuma cara aja. Nyoe barô trok teumpat wareujoh murôh-rôh lôn jak ka uma sang na ureueng peue peunghuni guha, peue peunjaga guha. Payah kuteumanyong bak awaknyan nyan. Insya Allah lagak that, cukup lagak, cukup juga. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tapiôh, tapiôh. Oh, göt, göt, göt. Insya Allah, alhamdulillah, göt, Teungku. Ya. Dari pat neutika? Lôn Teungku dari jauh. Neupiôh, neupiôh lé. Neuduek lé. Oh, göt, göt, Teungku. Alhamdulillah. Jadi, Teungku dari pat neuteuka keunoe? Lôn tuan Teungku dari jiôh, sehingga toh lôn leungkah hajat kasat u teumpat Gua Riom Mulia Raya nyoe. Ya. Peue na tujuan hajat kasat droeneuh jak keunoe? Mudah-mudahan Teungku nyang mulia, lôn na pernah lôn meulumpoe barô-barô nyang ka likot, lôn hajat kasat lôn jak cok iéleumé donya dan akhirat u Guha Tujoh. Alhamdulillah. Jadi nyoe ka trok keunoe droeneuh, i droeneuh nyoe gampông pat tinggai? Gampông Teungku meunyoe lôn peugah cukup brat sideh keu lôn, meutamah brat sayang lôn pakon meuuroe-uroe lôn jak u teumpat sehingga ka trok u teumpat nyoe. Na neumé KTP? KTP na Teungku, dumpeue-dumpeue na. Ah, ka pakon lôn tanyong meunan. Oh, meunan lah. Ah, bèk sampai dia meurakib dia peula-peula pengkui keunoe. Geutanyoe hana. Nyoe, nyoe, nyoe. Jadi, droeneuh neujak keunoe nyoe neujak kalot pakriban? Reuncana lagèe nyan, Teungku. Oh, jadi cara-cara jih pakriban kah na tarekat droen kah? Insya Allah na, Teungku. Alhamdulillah. Jadi, jinoe neutamong laju nyan trok keunan u dalam na gurèe lôn lom. Nyo, nyo. Nyan asal usul di dalam pakriban neutamong nyan na gurèe lôn dalam. Nyo, nyo, nyo. Nyan ka jeuet neulangkah laju u dalam. Göt. Ka göt Teungku ni bri lôn meunan, alhamdulillah. Ka lheueh jeulaih. Göt, göt, seulamat. Göt, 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 göt. Nyan. Masya Allah, naudzubillah. Memang indah luar biasa Gua Tujoh. Memang beutôi-beutôi Gua Tujoh nyoe teumpat aulia tujoh sapat-sapat. Mudah-mudahan berhasil ya Allah, peue nyang inginkan. Beuneupulang nikmat rahmat ulôn, ileumèe lôn peureulèe. Amin ya rabbal alamin. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Assalamualaikum, ulèe. Alhamdulillah. Padum na trép ulèe ka jinoe? Lôn hana meusidroe nyang ka lôn, keucuali ureueng nyang beriman. Dan nyang trok keunoe niet dan hasad gobnyan untuk ka ileumèe keunoe, yaitu ileumèe nyang meuguna manusia dan ureueng sidroe. Beutôi, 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 beutôi. Göt. Peue tujuan neujak keunoe hingga keunoe? Tujuan lôn Teungku nyang mulia, nyang mulia raya, hajat kasat lôn jak keunoe, lôn jak mita ileumèe beutôi. Nyang ka peureunah lôn lumpoe padum goe minggu likot berulang kali. Seuhingga memang tujuan lôn keunoe laju-laju bak até niet lôn teumpat jroh nyang mulia raya nyoe. Lôn tinggai mungken beukiban-beukiban nyang göt neujok keu saboh arahan untuk lôn, lôn jak meuratéb leubeh kureueng-kureueng leubeh, padum na trép nyan hana lôn peugah lôn. Kon keuh bak neujak keunoe, sabab nyoe Gua Tujoh na rintangan peuhalangan bak neujak. Insya Allah, mudah-mudahan na Teungku. Tapi neupeutibah lé Allah, lé glah kareuna pakon niet jata kasat lôn cukup that göt. Memang meunyoe niet dan kasat keunoe, niet untuk ileumèe, nyang ileumèe nyan na kheueh ileumèe Ahlussunnah wal Jamaah. Hingga keunoe mandum rintangan, baik harimau na bak jalan ataupun singa bak dayah keunoe, glah lé Allah. Memang jroh that droe. Alhamdulillah, ngon doa-doa droeneuh. Nyoe droeneuh ka trok keunoe. Nyoe kon na peue-peue nyoe nyang wajéb ka patuhi. Sinoe le rintangan. Watèe geutanyoe tanyoe taba, tameuzikir, talakèe bak Po teu Allah. Jadi godaan le godaan. Pertama godaan kadang-kadang geutanyoe geukirém saboh bidadari ataupun le rintangan nyang geutanyoe bèk cok até dan wajéb zikir sabe Allah. Dan lheueh nyan geupeudeuh lom baik limong atawa uleue di dalam guha mulia nyan. Bak mata droeneuh, tapi droeneuh wajéb meuzikir sabe-sabe. Di mata droeneuh nyan hana. Tapi watèe saat droeneuh na ileumèe sinoe, lôn peusan bak droeneuh, bèk teukabô ria di gampông dan neupeugah bak syedara nyang na ujong keunoe, bèk sagai-sagai sôk sidua geutak. Beubeutôi syariat Islam keunoe, nyang aulia-aulia nyang na sinoe akan menyatu meurumpok ngon aulia. Nyan deungon ubak. Alhamdulillah, Teungku. Mudah-mudahan meunurot droeneuh nyang ka peureunah tinggai sinoe ureueng po teumpat nyoe, arahan toh lôn duek nyang göt, peue rot barat, peue rot timu. Neuduek droeneuh uroe nyoe, neujak tapa keunoe lam guha. Lagèe kheun até droeneuh, pat kheun até droeneuh, disinan na aulia geujaga droeneuh. Kareuna droeneuh nyan beutôi-beutôi niet dan tulus neujak tapa lam guha, meupeureulee ileumèe donya dan akhirat. Beurangkapat jih lagèe kheun até droe, kareuna até droe nyan saboh suluh. Saboh suluh nyang geubri lé Allah. Peue nyang geubri lé até, nyan akan troh bak droe. Göt Teungku, mungken nyang lôn arahkan u teumpat droeneuh, lôn lakèe meu'ah bak droeneuh, kan tanyoe saboh arah kata saboh arah tulông droeneuh, kareuna pakon han ék lôn duek lé di gampông, bahkan lôn kareuna nyoe le that lôn kalon dalam maksiat-maksiat. Ingin lôn nyoe meubeurantah maksiat, menjalankan perintah Allah, menuju arahan Guha Tujoh. Allah. Mah. Ho, gurèe ka lam gulom Aisyah. Ho, ka leupah nyan. Ya Allah, luar biasa. Bah, lôn jalankan laju. Teumpat droe lôn. Langkah bak teumpat peuti nyang mulia. Benar, Pak, ya. Nyoe droeneuh, bèk musang kamoe teubiet dan keudeh, bèk beungèh ngon palu. Hai! Bos! Pane awak tanyoe? Ada apa? Ada orang yang buka. Bos, bos, bos. Ada apa, ha? Oh, stop lé. Di sini dilarang merokok, jangan, ini ke komandan nih. Nggak tahu nih. Kurang sopan namanya.